gŭ sĭt kuai ao anai, em pơmŭt nao gŭ ăn. Anai, anai, anai. Gua leh, gua leh. Gua leh anai. Gua leh, gua leh. Anai. Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê pul lĕ găp khăp iêng găp dôk ding hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ni jơpul ah drei ƀuh. Hruê anai, msĕ si ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei ană Đêga jih jang drei. Jih jang klei Yuăn klin tŭ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, snăn yơh. Ană Đêga čư̆ čhiăng drei. Mâo lŏ dưi gưt, mâo lŏ dưi tŭ ôh, snăn yơh drei ƀuh leh. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Snăn, hriê dơ̆ng mơ̆ng čar Mi dih. Drei ƀuh msĕ si Sôl. Drei mơ̆ ju. Kơ wĭt čuă kơ anai. Wĭt čuă ƀon kơ. Hriê, truh tơ anai anăn. Mâo klei msĕ si drei ƀuh mnah mblah yơh. Kơ klei mnah mblah anai, drei thâo. Msĕ si Hoàng Trung Hải lah. Ñu lač leh. Snăn Hoàng Trung Hải ñu lač snei. Ñu lač lĕ, tơdah kâo mâo prăk ñu lač. Kâo mơ̆ čiăng blei ôh lăn ti Tây Nguyên. Tây Nguyên, dap ngư čư̆ čhiăng. Kâo blei lăn miền Bắc, lăn miền Nam Hoàng Trung Hải lač. Dŏ êkei arăng, cựu dŏ phó thủ tướng lah, Hoàng Trung Hải. Snăn ñu lač, ya ngă kâo mơ̆ blei ôh. Msĕ si một cái nhà vắng chủ. Chủ nó quay về. Ñu sem tuh ñu lač, mâo mông ñu quay về, hruê anai ka ôh ñu lač. Snăn drei ƀuh yơh, hruê 11 mlan 6. Ñu mtuh yơh, si ngă. Y Sôl wĭt jing pô, pô sang kơ wĭt. Pô sang wĭt ñu mtuh yơh, snăn drei ƀuh djŏ jing. Ƀiădah kơ gŭ tơ anăn hruê anai. Tui si ih ƀuh, si ngă kơ klei rŭng anăn. Drei ƀuh, ih kâo, si ngă ih iêp ksiêm lah kơ klei rŭng anăn, si ñu srăng jing, klei rŭng ñu dôk tăp anăn hĕ, mâo dah ñu srăng đĭ hriê kơ prŏng klei rŭng. Msĕ snăn dih. Tơl kơ ƀuh anai yơh. Ñu hơi Sôl kơ anăn, kơ čar đar lah hă. Ñu anăn lah, ñu tơlơi, ñu tơlơi vắng chủ, tơlơi. Kơ đuaĭ anai đuaĭ dŏp kơ ñu hơi lĕ. Anai kơ min wĭt lĕ, čeng ĕp wĭt lăng lăn ala kơ dôk prŏng lĕ. Dôk tao, dôk yuôm lĕ. Aya ƀuh Yuăn mă abih lĕ. Lah. Anăk mơnuih, anăk Đêga Yuăn krư̆ abih lĕ. Lah. Kơ wĭt tơ anai, kơ wĭt čuă kơ. Ƀiă kơ, ƀiă hrơi anăn wĭt tơ anai, kơ ƀiă wĭt tăm pơm blah kơ. Kơ ƀu thâo ôh. Samơ̆ ñu lĕ kơ khủng bố ñu lĕ. Ƀuh Yuăn lĕ hă. Anai tơl kâo ƀĭn lah, tơlơi yŏng mŭh yŏng tơña anăn lah. Bruă anai, Yuăn ngă anai lah. Arăng ƀuh leh, lu leh, mơ̆ng đưm leh, sa wơ̆t anai. Lah. Arăng tơ arăng ƀuh anai lah, bruă anai, đưm anai. Bruă anăp anai dong. Bruă prŏng tŏ tŏ. Tơl kâo mĭn, kâo ƀuh anăn. Lĕ tơl yơh pran jua kâo thâo hil, thâo nĕč, thâo mưn yơh kâo arăng ngă kơ ană plei pla ƀuôn sang kâo lah. Tơl kâo mĭn anăn. Pran jua kâo lah, kâo pơtŭ ôh yơh. Kâo pơtŭ ôh. Tơdah lĕ ƀing met wa khŏm tuan ta tơ mơ̆n ƀuôn sang ta đăp čar Mi čar Prang, tơdah lu čar kăm kăn tơ. Thâo mĭn yơh sa pran jua tơl tơlơi kâo mĭn anăn. Kâo pơtŭ ôh arăng ngă kơ ană plei kâo, arăng ngă kơ ƀuôn sang kâo, ngă kơ lăn ala kâo, ngă kơ hmam dê kâo, ngă kơ tơ mơ̆n ƀuôn sang kâo, tăk tơm dra kâo sĭ čar anai čar adih, arăng sôt lu ta. Lah. Tui anăn tơlơi kâo mĭn yơh, kâo ƀuh, kâo dôk nŏ hil mơ̆ng pran jua kâo lu tơlơi mĭn kâo. Lah. Kâo hil anăn, hil kơ tơlơi hơdră Yuăn ngă kơ yơh anai. Anai ĕp lăng, dôk lăn ala ta dơ̆ng, dôk pơ sang ta dơ̆ng, mă hmam dê ta dơ̆ng, sĭ ta čar anai čar adih dơ̆ng, ta đaŏ Ơi Adai lĕ đaŏ Mi đaŏ Prang. Lĕ anăn ta đaŏ Đêga ñu lĕ kơ ta. Lah. Ñu dôk lăn ala ta, ta mơnuih ană Đêga ngă hmam dê, mă krư̆ đĭ dih prŏng đet, ñu mă čăm, mă biêng, mă thu prăk. Tơ mâo tơlơi hơdip lĕ. Lah. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuăn ngă. Anai tơ mâo tơlơi tơm tơm đơr lĕ. Bruă anai lah. Kâo lĕ sẵn sàng lĕ dah met, dah yơh wai tuyên, dah anŭn wa hlơi hlơi git gai ƀơi anăp ih. Nao, kâo nao yơh. Nao yơh. Kâo nao yơh. Kâo ƀu lui yơh. Kâo ƀu lui yua kơ lŏn amĭ tơr lĕ, ama tơr sŏk rơ̆k lĕ. Anŏ ta dôk, mơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, lah. Tŭn ơi yă ơi jih rơ̆m jing ta dôk pran leh. Lah. Ơ ta đuaĭ anai lah, đuaĭ huĭ kơ ñu lĕ. Lah. Ơ ta đuaĭ abih, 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 ta đuaĭ abih. Anai ngă, lui ană plei ƀuôn sang ta dôk čang lah. Lah. Dôk gun lah. Yơh lah deh. Anai lu lu ană ƀuôn sang ta, ană plei ta lĕ. Dưi ngă kơ Yuan, dưi bleh Yuan. Yua ta hrăm bleh Yuan, ơ. Yơh lah. Yuan anai ngă prai ta, Yuan anai mă lŏn ala ta, Yuan krư̆ ta. Yơh lah. Yuan čăm piêng ta. Ta hrăm tal kâo kơ UN Liên Hợp Quốc quốc tế. Dŏng gang ba, dŏng djru ba, dlăng ba, yua ta lĕ. Sa čô mơnuih eo, arăng čang hrăm anai, ta eo thơ rơneo anai čang arăng trŭn phat kơđi brơi kơ ta. Lah. Čang arăng phat kơđi, đing jing brơi kơ ta. Anŭn dua tlâo dơ̆ng kâo čang lĕ mŭk. Ƀing met, ƀing wa đa pơ čar Mi čar Prang, ƀing gơ̆ kơnao ƀĕ ƀĕ. Mơak mơ̆ ta lĕ arăng ngă kơ ƀôn sang ta hrup anai hă. Ƀing ta hmâo pran jua hmâo tơlơi mĭn hă. Ih mĭn, yơh mơ̆ yơh hă. Yơh lĕ. Ih thâo hil hă. Ih ƀu, ih mơ̆ tŭ anai hă. Arăng mă hĭ gơ̆ anŭn, ai ñu arăng mă ñu, mơi mơak ih mơi đuaĭ hrăm anai laih. Mĭn ñu anŭn, ai čang mĭn ñu anŭn, ƀôn sang ta, plơi pla ta. Ta khŏm hil ta ôh hơdră Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anŭn ñu ngă. Dŏ lŏn ala ta čăm ƀing ta krư̆ kơđăl ta, ra tua ta ĕp lăng. Ê lĕ dŏ pơ ta lĕ ra tua ta dơ̆ng. Ơ lah. Ñu mă lŏn ala ta, tuh ai aksit mŭk pơk sang ta. Ơ lah. Ngă hmam tiê brih hĭ jrao, tiê brih hĭ jrao. Kơtor. Ơ lah. Ĕp tơlơi ñu ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Krư̆ ta dơ̆ng. Krư̆ sư ta dơ̆ng. Ơ, sư ta dơ̆ng. Ƀu lăng ơ met wa, khŏm tuan, tui mơ̆n ƀôn sang. Ĕp lăng mơ̆n pran jua. Mơ̆n yơh. Yuan dŏ pơ ta lĕ sư ta dơ̆ng. Dŏ pơ ta lĕ krư̆ ta dơ̆ng. Ơ lah. Tơ met ta nao, tơ wa ta nao, tơ ơi ta nao. Tơm pi păng met wa khŏm tuan ta ƀă lăm tơm ñu dih lah. Tha mă ƀing dam tuan lĕ anŭn. Ih ƀing yơh ƀing thâo ƀĕ. Ƀing ta thâo ƀĕ. Ƀơi dŏ pơ čar Mi čar Prang lah yơh. Ta nao pơ dih anŭn ta kơ wơh wĕ, ta arăng mơkra mơjing ƀing brơi. Tlaih wĕ. Yơh Yuan anai kơ ƀuh, sa čô Yuan. Sa Yuan hải ngoại lah kơ ƀuh. Arăng mơ̆ lĕ Yuan cộng sản anai krư̆ mơtam anŭn, ñu nao mơtam ñu. Bảo lãnh nao, pơdlông nao ƀing sang krư̆ dih. Mơtam ñu ƀuh lŏn. Ta čang bảo lãnh, brơi wĭt lŏn ala ta. Brơi ñu phơi lŏn ala ta, brơi wĭt lŏn ala ta. Yua ta nao mơi mơ̆ ñu ñu dŏ lŏn ala ta dih. Ơ lah. Ñu nao xâm chiếm lŏn ala ta lah. Xâm lược ta. Xâm lược ta lah. Ih ƀuh yơh, Yuan nao ngă kơ ta. Samơ̆ ta čang wơr bĭt ană plơi pla ƀôn sang ta. Anŭn ta rai pơ anai. Rai anai, yơh kâo rai anai. Kâo eo anai nao yơh, kâo wơh anai nao yơh, kâo mơthưr anai nao yơh. Čang kơ arăng mơkra. Čang kơ arăng mơkra, čang kơ arăng đĭ, čang kơ arăng jing. Anai lu lu đa arăng lĕ. Ñu nao mă mrŏ anai ngă mơthưr đĭ, ngă mơdah đĭ, ngă kơ wơh. Kơ wơh yơh, arăng ngă kơ ƀôn sang kâo. Ngă kơ plơi pla kâo, ngă kơ ayŏng adơi tui mơ̆n ƀôn sang. Krư̆ ih, kơ mă lŏn ala kâo. Mă anŭn kâo kơ wơh đĭ ayŏng adơi. Thậm chí adơi mă hlŏk sa amĭ mă lĕ ih. Ih ƀuh yơh. Tơlơi ngă či anŭn. Sĕ snăn. Mơ̆ng kâo rai anŭn, yua kơ anŭn Yuan ngă hrup anŭn, anŭn kâo mơthâo kâo mơdah đĭ hrup anŭn. Yua lah deh. Tơ mơ̆ mơ̆ ƀôn sang ta đuaĭ mơ̆ng anŭn mơ̆ anai, wơ̆t kơ ƀu thâo mơ̆ anŭn kơ đuaĭ rai čar kơ anŭn. Đuaĭ rai čar kơ ƀu thâo mơdah kơ ƀu thâo ƀuh. Kâo ƀuh kâo mơdah đĭ yơh kâo. Yua lah. Ƀuh mơdah đĭ anŭn, čang kơ arăng mơkra, arăng jing, arăng đĭ brơi. Anŭn kâo mơdah đĭ. Yua lah. Snăn. Snăn tơ anai sĕ si drơi lač Sôl kơ anai. Drơi ƀuh kơ tơlơi ñu hăk đĭ Sôl lĕ, drơi ƀuh mơ̆ mơ̆ tơlơi djŏ. Mrô sa. Lĕ anŭn pi păng ană Đêga ăt ƀu djŏ mơ̆ Yuan ngă tơlơi anŭn. Tòa án lưu động lĕ arăng kăm dŏ anŭn. Yua yơh ngă tòa án anŭn lĕ bi mdjiê mơnuih. Leh anŭn lĕ xử brơi tăng ƀôn sang pô srăng bi mdjiê, ƀu djŏ. Ƀu djŏ. Ƀu djŏ arăng kăm. Ƀiădah drơi ƀuh anŭn anŭn tơm yơh Yuan xử yơh ngă Yuan brơi tăng drơi bi mdjiê tăng drơi. Snăn dŏ anŭn, anŭn ñu lač tơ anai, sĕ si Hoa Kỳ ñu lač tơ anai, dŏ đại sứ, dŏ Hoa Kỳ ti Việt Nam. Ñu lač snei. Chính phủ Hoa Kỳ sẽ luôn là một đối tác thiện chí trong lĩnh vực hợp tác chấp pháp. Chúng tôi kêu gọi Việt Nam đảm bảo phiên tòa được diễn ra một cách công bằng, minh bạch và đúng thủ tục pháp lý. Ih ƀuh yơh. Ñu yêu cầu. Sĕ si xử anŭn xử phiên tòa diễn ra một cách công bằng. Lĕ anŭn minh bạch, đúng thủ tục pháp lý. Ƀuh yơh. Ƀiădah drơi ƀuh đúng thủ tục pháp lý mơ̆ hĕ msĕ snăn. Ti anôk đúng, ti anôk djŏ. Xử anai xử lưu động, anôk arăng kiêng kơ anôk arăng kăm tơ anŭn tăm yơh. Anŭn drơi ƀuh tơlơi soh ñu. Anai jing tơlơi blŭ chính phủ Hoa Kỳ, ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Lĕ tôi tơ ñu hơi lĕ tòa án hŏ. Tôi tơ ñu hơi lĕ anŭn huyện kiểm soát hŏ. Či lĕ xử mơnuih lĕ ƀiă wĭt ƀôn lan, ƀôn lan dơ̆ng lĕ. Tơña ƀôn lan dơ̆ng lĕ. Ih mĭn lah. Ih yơh ƀuh. Anŭn yơh, drơi ƀuh. Ƀing mơnuih. Ƀing hơi ƀing pơrăt. Djŏ lĕ. Ƀing hơi ƀing khủng bố. Ƀing hơi ƀing xâm lược, ƀing xâm lăng. Ƀing dŏp lŏn ala giết người cướp của anŭn arăng lĕ. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă. Djŏ lĕ deh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh lĕ, ñu čang lĕ, ñu čang hlơi msĕ si hơdră ñu pô srăng bi rai drơi. Ƀiădah drơi ƀuh anôk anai lĕ jing chính phủ Hoa Kỳ arăng mơ̆ ƀu kua ôh. Arăng nhắc đến Việt Nam. Yua yang ngă jih jang tơlơi arăng brơi xử tơ anai phiên tòa được diễn ra một cách công bằng, ƀuh yơh. Ti anôk công bằng, ti anôk djŏ. Sa mta čang bi mdjiê, sa mta čang bi rai, ƀuh yơh. Dŏ lŏn drơi, plah mă pưk sang drơi, biêng pưk sang drơi. Kăm gah đaŏ Aê Diê mă krư̆ đăl drơi mơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Mơ̆ mâo dŏ djŏ sa thŭn ta djŏ mơ̆ deh. Snăn, kơ gŭ tơ tơlơi anŭn si ngă, drơi ƀuh hrơi anai. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai jing mông kơ ñu jih leh. Djŏ mơ̆. Yang ngă, Y Sôl mơ̆ hrĕ ôh thŭn dih. Ya ngă mơ̆ hrơi thŭn hlâo. Ƀiădah si ngă Êsul hrơi mông anai mơ̆, mông kơ ñu jih laih. Msĕ snăn, ya ngă drei ƀuh. Leh lŏm ta ñu ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, tui si kâo thâo. Ti anăp anai, ti ala čar Amêrik dih lŏ ur dơ̆ng mơ̆ kơ klei ñu xử mâo mâo công bằng anai. Anăn yơh. Ƀiă kơ anai. Ƀuh yơh. Leh anăn, dŏ ñu ngă jhat kơ phung čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô, pô mtô ñu mă krư̆. Snăn, ti mlan anai mtam yơh, ngày 30, 31 anai, arăng srăng lŏ iêu chính phủ Yuăn klin nao ti Washington DC Nhà Trắng, arăng êmuh ñu kơ klei krư̆ khua pô mtô Y Pum Ƀuôn Yă, khua pô mtô Nai Blang, leh khua pô mtô Y Krĕč Ƀuôn Yă. Ih ƀuh yơh. Ti anăp anai yơh, snăn drei kăp dlăng kơ jih jang klei jhat ƀai ñu. Ñu dưi đối phó hơdŭn ai mơ̆ hĕ. Ñu dưi ktư̆ juă nao snăn hĕ, mâo dah ñu srăng chấp nhận si klei drei yêu cầu. Msĕ snăn drei kăp dlăng drei. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anai. Drei thâo, knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă drei. Plah mă lĕ la djuh drei, krư̆ đăl drei đăo Aê Diê, čăm biêng pưk sang drei, aduôn ai Liên Hiệp Quốc. Rõ ràng arăng ƀuh jih laih. Snăn yơh, mông kơ ñu jih laih. Brei drei kăp dlăng. Ƀiă kơ anai Yuăn klin anai ñu mơdôk.